Good morning. Hello kids, how are you? ¿Cómo están? My name is Tinkerbell. Y hoy estoy pasando un día aquí en mi finca. Farm. Ay, qué rico la paso acá. Además aquí tengo a mi gran amigo, mi compañero fiel, my dog, Doggy. Ay, qué lindo es este dog. Yo lo quiero mucho, es muy consentido. ¿Qué pasa? What happened? Oye, ya veo por qué estás ladrando, Doc. No te preocupes. Es solo un rabbit. Ay, qué tierno este rabbit. Ay, se fue. Doc. Ay, tú sí eres. Ven. Ay, no, ese Doc. Dice que ponerse así por un rabbit. Ay, no. Bueno, les estaba contando que tengo animals in mi farm. También tengo una vaca cow. Oye, esta vaca cow es más linda. Me da una leche milk. Esa leche milk es yummy. Deliciosa, yummy. Bye, cow. Bye. ¿Ya te vas? What happened? ¿Qué pasa? What happened? ¿Qué viste? Oh, what's that? ¿Qué es eso? Oh my gosh. Es una frog. ¡Ay! No me gusta la frog. ¡Qué miedo! Voy a llamar a Doc. Doc. Ayúdame. Help me. Doc, por favor, please. Vete, frog. Go. Ay, qué descanso. Thank you, Doc. Thank you. ¿Qué haría yo sin ti, my friend? Thank you. Ay, bueno, amiguitos, qué susto pasé hoy con esa frog. No me gustan las frog. ¿Y a ustedes? Bueno, de todas formas los espero en mi farm. Cuando quieran venir a visitarme, recuerden que pueden venir a jugar con el dog, pueden tomar leche que me da la cow, van a encontrarse por ahí a los rabbits y de pronto hasta una frog. No importa, aquí los espero. Bye.